Енді қазір мынандай түсті. Ел біліп, тісін ақситқан иттер сияқты дегенде. Осындай шабыл жасап атыр. Қазіргі мына құрбан айт үлкен ел білік өзіне сынақты сатып алды. Бұл жерде ел білікті қарғауға болмайды. Қарғасаң, керінше солардың жамандықтарын өзің аласың. Бізге ел білігімізге тәуе бер деп біз халық сөйтіп сұрауымыз керек та. Сондай жағдайда зұлымдық енді ел біліктерге ауысып, ертең жаңа айтқан анау прокурорлардың моласы, анау соттардың моласы, мынау депутаттардың моласы деген осындай мына тұмаудың 3-ші түрі басталады енді.